Who tell you say you no fit be landlord? You fit be landlord because Mega Echoes Global Advancement Limited don bring this ogbonge opportunity for our domot. Become landlord with just 250,000 naira only for Mega Echoes Estate Asaba, wey dey immediately after Asaba International Airport along Okpanam Issele Asaba Road. This estate get all the basic amenities inside, like security post, good road network, recreational park, etc., etc. Grab this golden opportunity o, to become landlord. Come our office, come collect registration form for 10,000 naira for Mega Echoes Global Advancement Limited, wey dey for number 1 Fumnaya Street, Asaba, or make you call 070 333 631 00 or 080 340 424 39. Plot of land cash payment na 250,000 naira, while installmental payment for 12 months na 450,000 naira. Mega Echoes Estate, shortcut to become landlord. Who tell you say you no fit be landlord? You fit be landlord because Mega Echoes Global Advancement Limited don bring this ogbonge opportunity for our domot. Become landlord with just 250,000 naira only for Mega Echoes Estate Asaba, wey dey immediately after Asaba International Airport along Okpanam Issele Asaba Road. This estate get all the basic amenities inside, like security post, good road network, recreational park, etc., etc. Grab this golden opportunity o, to become landlord. Come our office, come collect registration form for 10,000 naira for Mega Echoes Global Advancement Limited, wey dey for number 1 Fumnaya Street, Asaba, or make you call 070 333 631 00 or 080 340 424 39. Plot of land cash payment na 250,000 naira, while installmental payment for 12 months na 450,000 naira. Mega Echoes Estate, shortcut to become landlord. Who tell you say you no fit be landlord? You fit be landlord because Mega Echoes Global Advancement Limited don bring this ogbonge opportunity for our domot. Become landlord with just 250,000 naira only for Mega Echoes Estate Asaba, wey dey immediately after Asaba International Airport along Okpanam Issele Asaba Road. This estate get all the basic amenities inside, like security post, good road network, recreational park, etc., etc. Grab this golden opportunity o, to become landlord. Come our office, come collect registration form for 10,000 naira for Mega Echoes Global Advancement Limited, wey dey for number 1 Fumnaya Street, Asaba, or make you call 070 333 631 00 or 080 340 424 39. Plot of land cash payment na 250,000 naira, while installmental payment for 12 months na 450,000 naira. Mega Echoes Estate, shortcut to become landlord. Who tell you say you no fit be landlord? You fit be landlord because Mega Echoes Global Advancement Limited don bring this ogbonge opportunity for our domot. Become landlord with just 250,000 naira only for Mega Echoes Estate Asaba, wey dey immediately after Asaba International Airport along Okpanam Issele Asaba Road. This estate get all the basic amenities inside, like security post, good road network, recreational park, etc., etc. Grab this golden opportunity o, to become landlord. Come our office, come collect registration form for 10,000 naira for Mega Echoes Global Advancement Limited, wey dey for number 1 Fumnaya Street, Asaba, or make you call 070 333 631 00 or 080 340 424 39. Plot of land cash payment na 250,000 naira, while installmental payment for 12 months na 450,000 naira. Mega Echoes Estate, shortcut to become landlord. Who tell you say you no fit be landlord? You fit be landlord because Mega Echoes Global Advancement Limited don bring this ogbonge opportunity for our domot. Become landlord with just 250,000 naira only for Mega Echoes Estate Asaba, wey dey immediately after Asaba International Airport along Okpanam Issele Asaba Road. This estate get all the basic amenities inside, like security post, good road network, recreational park, etc., etc. Grab this golden opportunity o, to become landlord. Come our office, come collect registration form for 10,000 naira for Mega Echoes Global Advancement Limited, wey dey for number 1 Fumnaya Street, Asaba, or make you call 070 333 631 00 or 080 340 424 39. Plot of land cash payment na 250,000 naira, while installmental payment for 12 months na 450,000 naira. Mega Echoes Estate, shortcut to become landlord. Who tell you say you no fit be landlord?